Цӏыхум-тӏэ езыр щыпсэу щӏыпӏэм и дей гъунэгъуу зыгуэр къыхэжаныкӏа иужькӏэ щӏэныгъэ теухуауэ, нэгъуэщӏ теухуауэ. Ауэдэм, ауэдэ занщӏэу къащтэ хабзэ, пщӏэи хуащӏ хабзэ. Куэдым и дей нэхъ жыжьэм нэхъ едаӏуэ, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къикӏахэм нэхъ едаӏуэ. Ауэдэу щыт цӏыхур. А? Ди лъэпкъым и закъуэ щытыр ауэдэу. А? Псори щытщ ауэдэу. Ар яхэлъщ куэдым мис а. Езым къахэкӏамэ, езым я деж щыӏэу щытмэ, ар хьэр ауэдэу щытын хуей. Ауэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къикӏауэ щыту щытмэ, абы нэгъуэщӏ зыгуэр гъэщӏэгъуэну, хьэлэмэту зыгуэр бгъэдэлъу къащохъу. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, ауэдэу щыткъым ар. Ауэ уи гъунэгъуу щыӏэр куэдкӏэ нэхъыфӏынкӏэ хъун, нэхъ жыжьэу щыӏэм нэхърэ. Ауэ ар къызыхэкӏыр сыт? Ар къызыхэкӏыр цӏыхум а фыгъуэныгъэм къыхокӏ, япэрауэ. Етӏуанэрауэ, цӏыхум гъунэгъуу езым и цӏыху гуэр, илъагъу гуэр, зыгуэр бгъэдэлъу щилъагъум и дей, абы дэнэ ар къыздрихар? Абы дэнэ ар щызэригъэпэщар? жиӏэу ауэдэу мэхъу сытым икӏи. Къехъулӏэну ауэдэу хуимыгъэфащэу. Итӏанэ гъунэгъуу щытыр махуэ къэс болъагъу, махуэ къэс жиӏэу зыгуэр зэхыбох. Махуэ къэс плъагъум, махуэ къэс зэхэпхым пщӏэ цӏыхум хуимыщӏыжу мэхъу-тӏэ. Имылъагъу гуэр, зэхимых гуэрым нэхъ къилъыхъуэу мэхъу. Хьэрыпым зы псалъэ гуэр яӏэ, Кэсратул имсас тузхибул ихьсас жаӏэ. Куэдрэ уеӏусэмэ, зыхыумыщӏэжу уохъу жаӏэ. Лӏо абы къикӏыр. Зыгуэрым куэдрэ уеӏуса иужькӏэ, ар зыгуэру къыпщымыхъужу уэхъу. Зы унагъуэ ис пэтрэ уи гъунэгъум и гугъу тщӏыӏым, уи хьэблэм дэсым и гугъу тщӏыӏым, зы унэ щӏэс пэтрэ, итӏанэ икӏи зыгуэр къахэжаныкӏауэ щытмэ, абы щхьэ пщӏэ лей щыхуамыщӏ щыӏэ.